Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, anonim. Enn papa inn marye so tifi, apre maryaz, ki li'nn al kone garson la pe fim sintetik, pe bwar konprime, pe bwar metadonn. Tifi la pa'nn dir so fami. Enn zour, tifi la inn dir so paran, bann la inn al koz ek garson la pou sanz so lavi. Inn donn li enn sans, me li pa ekoute. Li'nn kontigne pran so bann move kiksoz. Kot tifi la, so papa inn al pran so tifi laba. Eski papa la antor? Kouma tifi la pou viv kot li pa pe pran so responsabilite? Alor, ena enn kestion ki mo pa'nn konpran dan ou kestion, tifi la, eski tifi la ti kone avan li marye? Si tifi la ti kone avan li marye, li bizin asim konsekans, li pa met so bann fami dan difikilte. Si tifi la ti kone ki sa garson la enn droger, li'nn marye ar li, fami la bizin les li, li asim konsekans de so swa. Li pa met so fami dan problem. Me si tifi la pa ti kone, be enn zour ankor li pa sipoze reste avek sa dimoun la. Li sipoze separe tanporerman, parski ena risk. Ena risk kontaminasion sida. Ena tout sort kalite epatit, tout sort kalite maladi kontaziez ki kapav arive par vwa, vedir, relasion intim. Bann droger konport boukou bann maladi. Alor donk, sa ki ti bizin fer, si tifi la inn marye, e apre so maryaz ki inn al kone so misie, finalman, ena doub rol, ena doub vizaz. Inn al konn vre vizaz de so misie. Toudabor, nimero 1, li bizin separe, anplas. Mem zour li retourn lakaz so mama, so papa. Nou pa'nn dir divors, li separe, li ale. Lerla, pandan se tan, fer enn imam koz ek sa misie la, rapel li alord, anmemtan li swiv enn tretman. Sa bann zafer donn sans la pa existe ek droger. Ou kapav donn droger sans, li bizin al swagn li. Se pa enn kiksoz ki kapav arete zordi, demin sa. Kan enn droger, li dan ladrog, kouma ou dir, li fim tousala, li bwar metadonn, li pik zegwi, et cetera. Misie, madam la separe toutswit lakaz so mama. Answit, misie la, li, imam koz ar li, rapel li ki si li kontigne, li pou al dan lanfer. Si li pa fer namaz, si li pa gard li prop, li merit lanfer avek Allah subhanahu wa ta'ala, anmemtan, li al swiv enn tretman. Kan li fini bien, kan li bien, apre kelke mwa, li'nn ase, li'nn arete avek sa, lerla, inshallah, li fer enn tes disan, li gete si pena okenn maladi, okenn sida, okenn nanye, si li prop, clean, lerla so madam retourn avek li. Lerla so madam retourn avek li. Me si inn arive, li pa pe swiv so tretman, li pe fer neglizans, alor donk la, ou papa inn bien fer, bizin retourn, pran tifi la al so lakaz e kas sa maryaz la o pli vit posib, rod enn lot bon garson pou marye ou tifi. Kestion swivan. Kouma nou protez noumem kont lasorselri? De lapar de nou ser Ummu Inaya. Lasorselri, nou protez nou, nimero 1, par fer dwa avek Allah. Le protekter, se Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann Allah proteksion lematin, leswar. Dan tou moman, nou demann Allah proteksion. E sirtou, nou lir Ayat al-Kursi avan dormi lematin. Nou lir apre sak salat, nou lir Muawwidhatan. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Nou lir sa bann dua. E nou lir bann azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Sa se premie. Deziem, nou bizin get nou bann frekantasion. Nou bizin get nou bann frekantasion. Wa la ya'kulu ta'amaka illa taqi. Nou pa fer tou sort kalite dimoun rant dan nou lakaz. Si selwi ki pou rant dan nou lakaz pou vinn manze, fodre enn dimoun pie. Nou bizin get bien nou bann frekantasion. Nou pa frekant ninport ki dimoun. Enn dimoun ki ou kone li mars dan bann move semin, ou res lwin avek li. Ou relasion, se zis salam aleykoum, wa aleykoum salam depi delwin. Oubien enn kout sirpriz, ou al vizit li, si ou prop mama sa. Ou pa dir li kan ou pe vinn kot li. Ou al, vedir, ou al dan ler kot li pa atann. E ou get bien ki ou manze, ou get bien kot ou asize. Me selman ou prezerv relasion ar li, me ou res avek prekosion. Sa se deziem fason ki nou kapav protez nou kont lasorselri. Trwaziem fason ki nou protez nou kont lasorselri, nou pa manz partou, partou. Nou pa manz bann plas eksepte ki nou sir a 100 %, kouma nou sir dan nou lakaz nou manze. Nou manz laba. Bann dimoun ki nou pa sir, nou pa konn zot 100 %. E nou pena okenn konfirmasion ki zot lavi an prive. Sa bann dimoun la, nou pa manz kot zot. E nou pa aksepte bann kado ki vinn kot nou, vedir avek fasilite. Nou pran kado selman ek dimoun ki nou kone, ki nou sir. Bann dimoun ki nou pa kone, nou ena enn rezerv lor bann kiksoz ki pe rant dan nou lakaz. Sa se enn trwaziem prekosion. Katriem prekosion, kan enn dimoun etranze pe rant dan nou lakaz, nou bizin kone kot nou met li dan nou lakaz. Nou pa fer li rant dan nou lakaz partou, partou. Malerezman, kouma bann mizilman fer. Ou pa kone kot sa lasorselri li finn zet li. Alor, kan enn konpagni vini, ou gard li dan salon selman, ou pa fer li mars partou, li al dan ou lakwizinn, li al dan ou lasam dormi, li al dan ou lakour, partou, partou, non. Enn sel plas, enn etranze, li rantre enn sel plas, li asize, kan li fini, li sorti. Koumsa, ou kapav kone kot sa dimoun finn rantre, finn sorti. Vwala bann fason ki nou kapav protez nou, inshallah, kont lasorselri. Ena bann lezot mwayin, ruqya, nou fer ruqya, nou fer hijama, tousala se bann mwayin ki, inshallah, avek led Allah, Allah protez nou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam. Eski bann kafir pou pas lor Sirat? Ou kapav donn enn ti deskripsion Sirat e kouma bann mizilman pou pase ladan, dapre Koran e dapre hadis otantik? Eski tou bann mizilman pou rant dan lanfer kan zot pou pase lor Sirat, parski ena enn resi kot Hafsa, radiyallahu anha, dir sa, klarifie nou. Toudabor, konsernan Sirat, se enn pon. Ant, vedir, se enn pon ki pas par lanfer, e apre sa, lerla gagn paradi. As-Sirat, se enn pon sa. Sirat vedir le chemin. Dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mansionn al-jisr, se enn pon. Enn pon, ou kone, vedir li sispandi. Se enn pon, se kwa? Se enn kiksoz ki sispandi, enn semin, enn semin ki sispandi. Alor la, bann oulama diverze lor konsernan le pon. Kot li ete? Li odesi lanfer oubien li sispandi dan lanfer? Dapre kouma ou finn mansione, Hafsa radiyallahu anha, biensir, ena enn hadis ki otantik, ke li pe koz konsernan enn verse Koran dan soura Maryam. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa in minkum illa wariduha." Tou dimoun eksepte ki zot bizin travers dan lanfer. Warada vedir to pass through. Vedir pou travers andan. Illa wariduha. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li non. Li dir, "Ya Rasoulullah, eski nou tou pou rant dan lanfer?" Vwala tel verse. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wi, me eski to pa'nn lir le verse swivan, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya?" Eski to pa'nn lir laswit ke Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, answit nou pou protez, nou pou sekourir bann ki ena taqwa, e nou pou deles bann inzis ladan mem. Alor donk, lopinion pli otantik, se ke le pon, li a linteryer de lanfer, sispandi alao. Li a linteryer de lanfer, me li sispandi anao. Li parey, kouma dir, dan lasam, ou finn pran lakord, enn lakord pou met ou linz sek. Kot sa lakord la ete? Li dan ou lasam. Eski li anba? Non, li sispandi lao. Lamem soz avek as-sirat. Eski bann sirat la, kisannla pou pas lor la? Hadis kler dan Bukhari, dan Muslim. Enn hadis ki extraordiner, ki fer per, kot le zour di Qiyama, kot Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, pou fer enn apel, e sak dimoun al avek sa ki zot ti pe adore. Alor, tou bann idolat pou al avek zot idol. Sak bann relizion pou al avek zot idol, pou res zis bann krwayan, bann ki inn ador Allah, bann ki finn asosie avek Allah, oubien zot finn ador Allah selman. Bann ki inn ador ros, montagn, idol dibwa, sa zot pou al direk dan lanfer. Zot pou ale, zot pou ale avek zot idol. Par kont, ki pou reste, pou res bann krwayan e bann zan di liv. Sertin bann Zwif e bann kretien. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou demann bann la, bann Zwif, pou demann bann Zwif, ki zot finn adore? Bann Zwif pou dir, nou'nn ador Uzair ibn Allah. Nou finn ador Uzair, le fils d'Allah. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, kadhabtum, bann manter, zot inn koz manti, Allah zame finn ena zanfan, zame finn ena enn konpagn. Alor donk, lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, ki zot anvi zordi? Zot pe dir, nou swaf, donn nou a bwar. Allah subhanahu wa ta'ala dir, atann mo donn zot. Allah fer zet zot dan lanfer. Fer zet zot dan lanfer. Lamem soz avek bann kretien. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, ki zot finn adore? Zot dir, nou'nn ador Isa ibn Allah. Nou finn ador Isa, le fils d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kadhabtum, zot finn koz manti. Allah pa ti ena zanfan, ni ti ena konpagn. Ki zot anvi? Zot dir, nou swaf. Allah subhanahu wa ta'ala dir, atann, nou swaf, donn nou a bwar. Allah subhanahu wa ta'ala dir, atann, Allah subhanahu wa ta'ala pran zot, zet zot dan lanfer. Lerla ki reste? Res selman bann krwayan. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou fer demann zot, be ki zot pe atann? Sakenn finn al avek sa ki zot ti pe adore, ki zot pe atann zot? Zot dir, nou pe atann, nou pe bien, nou pe pli bizin li zordi, nou pe atann nou Rab. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou manifeste devan bann krwayan dan enn fason diferan ki zot ti trouv li lapremier fwa. Kouma nou kone, frer an Islam e ser an Islam, dimoun pou trouv, bann krwayan pou trouv Allah le zour di Qiyama, konfirme dan hadis Bukhari e dan Koran. Alor donk, lapremier fwa ki zot finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, e ou kapav refer a mo bann lezot bann fatwa series pou konpran diferans ant konpran realite Allah e trouv Allah, de kiksoz diferan. Alor donk, lapremier fwa ki zot finn trouv Allah, e set fwa si, zot finn trouv Allah ankor. Lerla zot pe dir, nou pe atann nou Rab, Allah subhanahu wa ta'ala manifeste avek zot, devan zot. Zot dir, be twa, eski to mem nou Rab? E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dan sa ler la, personn pa pou gagn drwa koze, se bann profet ki pe koze. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala dir, wi, se mwa zot Rab. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, vedir, pou met enn sirat, pou met enn pon. Pou met enn pon, pou fer zot traverse. La, dan sa ler la, avan sa pon la vini, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek bann krwayan, avek bann dimoun ki prezan, kouma zot pou rekonet mwa? Kouma zot pou kone se ki mwa mem Allah? Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, bann krwayan pou dir, nou pou rekonet nou Rab atraver le cheville, la cheville. Nou kone Allah, li pa parey kouma so kreatir. Dimoun pa parey kouma Allah. Insan ena chevi, bann zanimo ena chevi. Allah, nou pa kone kouma li ete, nou pa konn so realite. Me Allah inn dir ena chevi. Dan soura, vedir dan soura Ma'arij, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون." Soura Qalam. "يوم يكشف عن ساق." Le zour kot Allah pou fer aparet so chevi. Nou pa kone kouma Allah subhanahu wa ta'ala so chevi ete. Alor donk, bann krwayan pou dir nou pou rekonet nou Rab atraver so chevi. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer manifeste so chevi, bann krwayan finn prosterne dan sijda, finn fer prosternasion pou Allah. Me bann mounafik ki ti parmi, savedir zizman inn termine la. Sakenn inn gagn zot liv. Ena finn gagn zot liv dan lame drwat, ena finn fini fer zizman, zot finn kone ki zot pou gagne, ena zot liv dan lame gos, e ena zot pe panse ki zot pou al dan Jannat, ena pa pe sir ki zot halat, zizman fini termine, la osi, sispans ankor reste. Donk, kan bann krwayan fer sijda, bann mounafik anvi fer sijda, zot pa kapav. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn fer zot ledo avek zot lipie vinn enn sel, pa kapav bouze. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, vedir finn met zot, vedir finn demaske zot, sa bann mounafik. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn pon, enn pon sispandi dan lanfer. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa pon la, ena bann krok e bann pikan. Bann krok e bann pikan, me Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone ki grander li ete sa bann krok la, sa bann pikan la. Me sa bann pikan la resanble enn pie ki apel as-sa'dan. As-sa'dan, se enn pie ki ena dan bann dezer. So pikan li koumsa. Me selman so groser, so grander, personn pa kone exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, bann dimoun pou koumans pas lor la. Zis bann profet pou koze. Ki zot pou koze dan sa ler la? Zot pou dir, "O Allah, sap nou. O Allah, sap nou, protez nou. O Allah, protez nou." Samem tou ki bann dimoun pou dir, ena pou vwayaz vites lalimier, ena pou vwayaz vites enn zwazo, ena pou vwayaz vites enn seval, e ladan, bann kriminel, bann move mizilman, bann krwayan ki'nn fer dezobeisans, ki pa'nn gagn lepardon, e bann mounafik, zot pou tom dan lanfer. Bann krok la pou trap zot, pou ris zot. Bann pikan la pou pik zot, e bann krok la pou trap zot, pou agrip ar zot, ziska zot pou tom dan lanfer. Me ena bann krwayan ki bann krok la pou trap zot, me selman pou larg zot. Zot pou egratigne, zot pou blese lor sa pon, ki osi finn ki enn seve, osi egize ki enn lam. Alor zot pou pas lor la, zot pou blese, me selman zot pou reisi sape. Ena pou al vites lalimier, ki zot pou proteze par Allah subhanahu wa ta'ala. Vwala as-sirat, bann kafir pa pou pas lor pon. Bann kafir direkteman, zot pou al dan lanfer. Bann idolat, direkteman, zot pou al dan lanfer. Kisannla pou pas lor pon? Bann krwayan, bann bon krwayan, bann move krwayan e bann mounafik. Sa bann la ki pou pas lor sa pon la, e kouma finn mansione, vedir, dan hadis, e osi, sa se lopinion bann oulama, tel ke Ibn Rajab, rahimahullahu ta'ala, enn gran savan, e dan so liv ki linn ekrir enn spesial, enn liv ki apel Takhwif an-Nar, Takhwif an-Nar, dan sa liv la, ou gagn sa bann detay la, Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski enn lot fwa, mo ti pe gagn diskision avek enn non-mizilman, e linn demann mwa kifer dan soura Maryam finn dir Maryam, ser de Haroun. Eski pe rod dir ki desandan ou vreman Maryam ti ena enn frer apel Haroun? Non, Maryam pa ti ena enn frer apel Haroun. Isi, se par rapor a, dan langaz arab, li koumsa. Par exanp, bann profet, zot tou frer. Me eski zot ena enn sel mama, non? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, al-anbiya ikhwa, vedir zot tou frer, me selman zot mama diferan. Isi, frer, se kwa? Frer dan mision, frer dan din, frer dan iman, frer dan iman. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Tou bann frer, tou bann krwayan, zot frer. Dan sa loptik la, Maryam avek Haroun, zot frer, ser dan iman. Alor, pena okenn kontradiksion ladan. Frer dan iman. Alor donk, bann krwayan, frer, nou krwayan, nou azordi avek nou bann sahaba, nou frer. Frer, ser an islam. Nou pa dir frer, ser an islam. Alor, dan sa loptik la, me non pa dan lesans literal. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo papa tann tou ou khoutba e fatwa toulezour. Selman li pa fer namaz. E kan nou dir li fer namaz, li dir so leker prop, samem ase. Ki konsey ou kapav dir li? Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonesans e fer konesans vinn enn prev pou nou, pa fer konesans vinn enn prev kont nou. Parski ena de kategori konesans. Enn konesans ki li pou profit nou dan axirat, enn konesans ki li pou vinn enn prev kont nou zour qiyama. Se pou sa ki Aisha radiyallahu anha ti dir avek so neve, "Ya bunay, la tukthir hujjat Allahi alayk." O mo ti garson, napa ogmant Allah so prev lor twa, napa ogmant argiman ki Allah pou gagne lor twa. Ki vedir sa? Kan ou ena konesans, ou pa pratike. E selwi ki pa pratike, li parey kouma enn lalanp. Vedir ke li ena konesans, me selman li pa profit limem. Li bril limem. Par kont, li donn dimoun konesans. E dan Allah subhanahu wa ta'ala, dan so Koran, li mansionn bann dimoun parey koumsi enn bourik. Mathalul ladhina, bann dimoun ki, vedir, inn gagn Tawra. Mathalul ladhina hummilut Tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Alor donk, selwi ki finn port le Tawra, vedir bann Zwif, e zot pa pratik li, zot parey kouma enn bourik. Mathalul ladhina hummilut Tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himar, zot parey kouma enn bourik ki pe sarye enn fardo. Alor donk, nou konsey ou papa, priye Allah subhanahu wa ta'ala, pratik ou din, se enn faver Allah ki ou pe deza gagn lakonesans, met an pratik, parski le fri de lakonesans, se lapratik, se laksion. Si nou pa pratike, nou vinn kouma Shaitan. Nou vinn frer de Shaitan. Shaitan ena konesans, me selman so konesans pa'nn profit li. Larogans inn anvayir li. Leker prop, sel prev leker prop kan nou pratik nou din. Kouma nou kapav nou leker prop, me nou pa rekonet Allah? Kouma kapav nou leker prop, me selman nou kokin drwa Allah? Alor donk, sa se enn fos argiman, se enn anbelisman de Shaitan. Nou fer dwa ki Allah gid nou tou, gid ou papa, ki Allah pardonn li, e inshallah, dousman, dousman, li met an pratik, li fer tawba, e inshallah, li met an pratik, li fer so salat, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo ena enn koleg travay, enn garson non-mizilman ki finn demann mwa enn Koran an franse, kado, pou la sinp rezon ki li ti anvi konn Lislam. Anote ki li form parti dan LGBT. Eski mo kapav ofer li sa Koran la? LGBT, kafir, pena okenn diferans. Si li enn kafir, li enn kafir. Alor donk, ou gagn drwa donn li sa Koran la an franse, me anverite, pa apel li Koran sa. Apel sa interpretasion de sans de bann verse Koran. Nou pa gagn drwa apel Koran Koran, exsepte kan li an arab. Si ou pe trouv enn liv, ena interpretasion, transliterasion, tradiksion Koran, se pa Koran sa. So vre term se, vedir interpretasion de sans de verse an franse oubien an kreol oubien an sinwa oubien an pe inport ki langaz. Savedir ou gagn drwa donn li, pena okenn problem. Okontrer, ou bizin donn li, ki Allah gid li, ki Allah retourn li ver Lislam. Kestion swivan. Lor fatwa 484, si ou finn konvink ki pa fer Yawmun Nabi, se ou lopinion. Ou bizin gard li pou ou. Parski zour profet ti ne, zot ti pe exprim zot lazwa, later, lesiel. Insan sel ki pa finn exprim so kontantman e ki ti pe met dezord ant mizilman, se shaytan. De lapar de nou frer Ridwan Nour Mahmoud. Frer Ridwan Nour Mahmoud, mo fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou, parski nou tou, nou kontign aprann, nou pa parfe, nou tou insan, nou tou fer erer, nou tou kontign demann Allah, ki Allah pardonn nou kan nou fer erer, ki Allah fasilit nou pou nou pratik so din. Me selman sa ki ou'nn dir la, li pa vre, parski mo pa ti la, mwa, personn pa ti la kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ne. Alor, ou pe dir ke tou dimoun ti kontan, ti fer fet, ti exprim zot lazwa. Wi, tou dimoun kan ne, nou exprim nou lazwa. Tou nouvo-ne, pe inport kisannla, kan so enn zanfan ne, li exprim so lazwa. Be sa, li enn kiksoz natirel. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pran nesans, so mama ti kontan, so bann granparan ti kontan, lafami ti kontan. Pena okenn problem. Me mo pa krwar ki zot ti fer gato laniverser, mo pa krwar zot ti fer bann fet, zot ti fer bann fet, vedir dan, kouma dir, kouma nou fete Eid Bakrid, oubien zot ti fer selebrasion laniverser. Sa, ou bizin amenn prev avan ou koz enn kiksoz parey. E sirtou ou dir, later, lesiel ti fete. Sa osi ou pe koz enn kiksoz ki tre, tre, tre danzere. Kouma ou kone ki later, lesiel? Parski later, lesiel, lesiel, zis Allah ki kone ki pe pase dan lesiel la. Alor, kouma ou kone ki later, lesiel ti pe fet sa? Ou bizin zour avoy bann prev, petet, inshallah, ou kapav, nou isi, parski nou problem, se pa enn argiman, se pa enn match football, se pa enn polemik ki nou gagne oubien ou perdi sa. Si demin enn prev ki nou bizin fer Yawmun Nabi, nou bizin fer. Li pa enn zwe sa, pa enn badinaz, larelizion pa enn badinaz. Alor, kan mwa, mo bizin toultan fer lopozision, mo bizin kont Yawmun Nabi, ou bizin pou Yawmun Nabi. Se pa enn zwe sa. Lakestion, se la recherche de la vérité. Si demin ou kapav dir mwa, ou bizin amenn enn prev, ou amenn enn prev depi Koran e hadis otantik ki lesiel ti fete, ti kontan, ti exprim so zwa kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti ne, ou bizin amene, lerla nou kapav consider. Me mem sa, si amenn sa prev la osi, eski, kisannla ti pli kontan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mwa oubien Abu Bakr radiyallahu anhu, oubien Abu Bakr radiyallahu anhu, nou oubien bann sahaba? Eski ti ena fet kouma fete azordi? Kouma sa ki pe fer azordi? Non. Me li res touzour nou lopinion. Alor donk, nou lib, nou dan enn pei de drwa. Parey kouma, si ou pe trouv ki ou pe exprim ou lazwa dan sa fason la, pou nou, li enn ofans, pou mwa, li enn ofans, parski se enn mank respe pou lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, sa mank de respe la, mo gard li pou mwa, mo pa kre problem avek ou. Si pou ou, par mo parol, mo pe dir, non, Yawmun Nabi, pou mwa, dapre mo lopinion, pa exist sa. Petet li enn ofans pou ou. Me sa, li, ok, se enn ofans pou ou, me ou respekte mo lopinion, mo respekte ou lopinion. Koumsa enn dimoun sivilize fer. Alor, nou dan enn pei de drwa, nou pa dan enn pei islamik pou mo kapav, vedir, met enn kes kont ou, oubien ou kapav met enn kes kont mwa. Nou dan enn pei kot nou gagn drwa exprim nou lopinion, me nou pa derape, nou pa vinn vilger, nou pa fer dezord, nou pa kre lennmite, se sa ki inportan. Me sa ki inportan, kouma nou dir, nou remintenir nou pozision, se ke Yawmun Nabi, Rasoulullah sallam pa finn fer laniverser, ni bann sahaba pa finn fer laniverser, personn pa'nn selebre laniverser Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn selebre laniverser bann profet, e sa se meyer lexanp, se lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan enn dimoun deryer enn imam, eski sa namaz la li konte si imam la li al dan roukou rapidman e li pa gagn letan fer pou konplet soura Fatiha pou trwaziem, katriem rakat? Adil MN. Li depann, ena de sitiasion. Pardon. Ena bann dimoun, zot lir deryer imam koumsi zot ena tou letan dan tahajjud. Zot pe fer lapoz, apre sak verse, zot pe fer enn poz, zot pe prononse, kan ou'nn fini waladdallin, zot ankor lor deziem ayat. Sa ou antor. Si ou dan sa kategori dimoun, ou bizin lir vit. Gagn drwa lir vit tan ki ou pe kapav prononse. Savedir, li depann ki ou pe rod dir, ki kalite imam sa. Enn imam ki pe lir normal, me selman ou pe lir enn kalite lant ki ou pa pe kapav, vedir ki pes avek imam. Be ou antor, ou namaz pa pou konte ou. Me sa ou pe dir, savedir ou bizin sanz ou fason lir, lir li vit, me avek prononsiasion. Me si ou pe rod dir, ou pe lir vit, me selman imam la, li, ou ankor lor Rabbul Alamin, li finn dir amin. Ou pa gagn drwa fer namaz deryer li. Si li a enn kalite vit, ki ou pa gagn letan mem lir de ayat, mem ki ou pe lir vit, ou pa pe kapav lir de ayat, li fini al dan roukou. Kouma ou rant dan roukou, li fini leve, ou pa gagn drwa fer namaz deryer li, ou bizin fer namaz dan lot plas. Parski ou namaz pa pou konte. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Sheikh, ou kapav dir, anonim, mo maryaz fer 9 an, mo res lao, mo bann in-laws res anba. Depi mo marye, mo misie zoure pou tou ti zafer, koumadir mo poupet, mo pa gagn drwa dir li nanye. So bann paran siport li, dir li, li pa dir enn mo pou aret li. Zot plito dir mwa li fatige, mo bizin konpran. Li amenn relasion haram avek enn lot tifi, so paran dir akoz mwa. Pourtan mo pa enn move madam. Mo get mo lakaz, mo zanfan bien, mo pa fer mem depans. Li zour mwa ek mo zanfan. E kan li apros avek mwa, setadir li pa apros avek li kouma enn misie, enn madam bizin aprose, pena vedir lamour, et cetera. Li fer zis seki bizin. Tou sa fatig mwa. Mo'nn dir li, donn mwa mo talak, li'nn dir mwa non. Eski mo gagn drwa demann khula dan sa ka la? E sa ki ou bizin fer, nou bizin donn dimoun enn sans avan. Tou, ou misie, si ou pe, sa ki ou pe dir la, si koumsa, ou misie enn move dimoun. Parski li pe viv, li marye avek ou, li pe viv lavi malprop andeor. Se enn move dimoun. Li pe viv dan zina, li mal azi anver ou, li pa donn ou drwa. Me selman, kouma nou dir, tou dimoun fer erer. Kisannla pa fer erer lor later? Nou bizin donn sa dimoun la enn sans, enn vre sans. Kouma nou donn enn vre sans? Nou fer enn imam vinn koz ar li. Alor, laport Dawah Office li ouver, ou kapav vinn ek ou misie, nou fer enn konsey, nou konsey zot. E apre ki nou finn konsey ou, lerla, ou kapav kone ki pou fer. Nou bizin donn enn dimoun konsey, nou rapel li alord, nou fer li konpran ki Allah inn dir, kouma bizin viv avek enn madam, e nou koz avek li gravite sa ki so lavi malprop ki li pe fer, ki so konsekans, li ena zanfan, li enn papa, demin lamor kapav trap nou ninport ki ler. Alor, inshallah, petet, atraver sa, apartir de la, nou kapav donn ou enn konsey ki bizin fer. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn madam inn konverti a Lislam depi 9 an. Madam la, enn madam li fer so namaz, li met so jilbab, hijab, li marye ek enn misie ki li pa fer namaz ditou, pa al joumma nanye. Me li rekonet ki li pe fer erer. Kan madam la koz avek li, li dir wi, li pou sanze. Eski madam la bizin kit so misie dan sa ka la, oubien li fer sabar, li reste? Parfwa madam la, li gagn sagrin ki, kan li trouv so misie pa dan din. Ki konsey ou kapav donn li? Eski madam la bizin siport sa misie la ziska li sanze oubien kit li? Kouma ou finn dir, si ou misie, li pe rekonet, li pe rekonet so erer, li pa fer ou ditor, pran pasians avek li, fer dwa pou li. Fer dwa pou li, pran pasians ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz li. E nou redir ou, laport Dawah Office ouver, apel li, nou kapav donn li konsey. Inshallah, boukou dimoun sanze apre. Apre serten moman, zot sanze, inshallah. Alor donk, si di moman ki ou misie rekonet ki li pe fer erer, se enn bon sign. Alor donk, nou pa al ver khula pou nanye. Bizin donn sans. Nou pa al ouver sa laport la koumsa. Nou per Allah. Nou ena lakaz, nou ena dimoun marye, nou ena zanfan. Nou pa kapav kas lakaz dimoun brik-a-brak. Nou pa kapav fer sa. Nou pa kapav dir ou al pran ou khula. Nou pa enn kiksoz fer sa. Nou bizin donn enn maryaz, vedir tou sans posib. Alor, malerezman, ena bann dimoun zot fer sa. Ki kouma prezant devan zot, sirtou si ou ena larzan, sirtou si ou ena enn gro loto, si ou ena enn gro lakaz. Ok, kouma zot trouv enn ti loportinite, be, ale pran khula, kas maryaz, apre zot pas par deryer, zot vinn marye. Fodre pa nou fer sa, nou bizin per Allah. Ou ena zanfan, ou ena enn lavi, alor donk sa maryaz la sakre, e finn batir lor konfians, nou pa kapav kas lakaz dimoun. Alor nou dir, donn sa dimoun la so sans, fer dwa, dwa sanz boukou kiksoz, inshallah, e Allah subhanahu wa ta'ala fer zot reini e fer ou gran misie vinn enn bon dimoun, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.